Liwat Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang. Yaon na po kita ngunyan sa ikalimang Domingo nin Kwaresma. Ang Diyos paalawan. Totoo man ng God na kaipuhan nin tao na magtrabaho para sa saiyang karahayan. Ang mga magurang, mga aki, kaipuhan na maghingua, tanganing mapakarhay an sa indang buhay asin pamilya. Ini minapahayag sana kan katutuuhan na kaipuhan niyatong maghiro para sa satong mga sadiri. Alagad, kaipuhan niyato ang pagtabang kan mahal na Diyos. Siya ang satong paalawan. Kun kaya, sa panahon nin Kwaresma, magdulok kita sa kagurangnan na dai mapabaya sa tuya. Ang Santa Misa pungunyan, panginginutan, kan sa tuyang namumutan na Kura Paroko, Reverendo Padre Albert S. Orillo, JCL. Matindog na po ang gabos asin awiton nyato, ang awit sa pagpuon. Sa bilog
ang Diyos nakagalaw. Sa ngalan ka Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kaguranan ta, ang pagkamot kan Dios asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo ka Bos. Asin sa imong espiritu. Matugang yaw na po kita sa ikalimang Domingo kan Quaresma, ang Domingo bago kan Semana Santa. Sa mga babasahon mo niyan na Domingo, liwat pinapagirumdum kita, kan dakula sinday masukol na pagkaherak ning kagurangan. Ikadua, kung paano na kita kaipuhan na akuon ang satuyang pagkakasala sa iya, asin ikatulo, kung paano niya to aakuon ang sa iyang danay na pagkaherak. Matugang akuntan sa itong mga kasalan, tangan ni magkani kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamili sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagpuran. Amen. Mamibig kita, kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami na sa tabang mo, kaming masikat na naglalakaw, makabot man sa pagkamot, nauli kayan ang aking mong namuot sa kinaban, nagdusay kan sa diri sa kagadanan. Uli kay sa Kristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin naghade, sa pagkasaro ka ng Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Bagong ngangalasan ang ipinahiling nin mahal na Diyos. Danay ang sa iyang pag-ataman sa banwaan na sa iyang pinili. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Siring kay ni ang sinabi nin kagurangnan na naggibo nin dalan sa dagat. Aagihan nin masulugon na mga tubig. Karo asin kalayo ibinugtak niya sa daga. Asin man mapangyaring hukbo na napukan asin daina mabangon kiraray. Napara naparong siring sa mitsa. Ang nakaagi daina kaipuhan na girumdumon. Ang kinibo kaidto daina kaipuhan na pag-isipon. Uya, bagong bagay ang sakuyang kinikibo. Ngunyan, minapahiling, dainindo nahihiling. Totoo,
Ako magibunindalan sa kadlagan, mga tinampo sa lantad, mga mabangis na hayop, mga ganid na ayam, asin mga gamgam, magalang sako. Huli ta ako, mataunin tubig sa kadaklan, mga salog sa lantad. Papainuman ko ang sakong piniling banwaan, ang banwaan na ginibo para sako, mag-uumaw sa sako. Tataramonin kagurangan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Dakulang bagay ginibo sa to nin kagurangnan, pano kita nin kaugmahan. Dakulang bagay ginibus sa to nin kagurangnan, pano kita nin kaugmahan. Kan ansyon, ilinigtas nin kagurangnan, may mga ilinigtas hales sa kaoripnan. Garo sarong pangaturugan, may mga ngisi sa satong mga nguso, may mga awit sa satong mga dila. Dakulang bagay ginibus sa to nin kagurangnan, pano kita nin kaugmahan. Mga pagano nagsabi, anong mga ngangalasan ang ginibo nin kagurangnan para sa inda? Mga ngangalasan ginibo sa to nin kagurangnan, kita tunay na pano nin kaugmahan. Dakulang bagay ginibus sa to nin kagurangnan, pano kita nin kaugmahan. Kagurangnan, ligtasan kami sa kaoripnan, siring sa mga burabod sa alang na daga. Ang mga minasabuag sa luha, maawit mantang minaani sa ugma. Dakulang bagay ginibus sa to nin kagurangnan, pano kita nin kaugmahan. Sinda maluwas, panunin mga luha, daraan banhi na isa sa buwag. Sinda mabalik, panunin mga awit, daraan sa indang mga upong. Dakulang bagay ginibus sa to nin kagurangnan, pano kita nin kaugmahan. Ang pagkamidbid ki Jesus dapat na magdara sa satuya, sa makusog na pagmaot na magin arog sa saiya. Ini mahihimo kung isisikwal niyato ang pagmaot sa mga kinabanon asin maraot na bagay. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Ang gabos na bagay, pinaguhona, kundaing pakinabang, tangani sanang mamidbid ko si Kristo, Jesus na sakuyang kagurangnan. Huli sa iya, sakuyang inako na daing pakilaban, ang gabos na bagay, asin sakuya man na ibinibilang na basura, ang gabos na bagay, tangani sanang makamtan ko si Kristo, asin ako mapa sa iya. Dai ko na hinahanap ang katanosan, sa bagsik kan satuyang sa diring paghingoa. Katanosan nagikan sa tugon. Ang sakong katanosan gikan sa pagtubod kay Kristo. Katanosan nagikan sa Dios asin minasarig sa pagtubod. Day akong ibang minamawot, kundi namamidbid ko si Kristo asin ang bagsik kan sa iyang pagkabuhay liwat. Siring man, buot kong mapasakuya, an sa iyang mga tinios, tanganing makaarog ako sa iyang kagadanan. Sa siring na paagi, linalaom ko na sakuyang makamtan, an pagkabuhay liwat sa mga gadan. Bako na makamtan ko an katanosan, o maabot ko na. Ako nagdadalagan patanganing sakuyang masadirihan ang premyo. Siring na ako nasa dirihan ni Kristo Jesus. Mga tugang, ako dai naguhona na naabot ko na ang kataposan. Ang masasabi ko iyo ang linilingawan ko, ang nakaagi asin hinihingo akong makamtan ang maabot. Ako nagdadalagan
pasiring sa katapusan. Tanganing makamtan ko ang premyo na pinag-apodan sa kuning Diyos. Buhay sa itaas diyan kay Kristo Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Adoramus Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine, crucem tuam. Adoramus Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine, laudamus et glorificamus, resurrectionem tuam, laudamus Domine, crucem tuam. Adoramus Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine, laudamus et glorificamus, resurrectionem tuam, laudamus Domine. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. an pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagduman sa bukid din mga olivo. Pagkaagang amay, si Jesus nagpasimbahan giraray. Yaon duman ang bilog na banwaan. Nagtukaw siya asin nagtukdo. Ang mga eskribas asin pariseyos nagdaranin sarong babae na nadakop na nakikidurog sa bakong agom. Ibinugtak sa tahaw, dangan naghapot kay Jesus, Maestro, ang babaeng ini nadakop na nakikidurog sa bakong agom. Ang tugon ni Moises nagbubuot na inigapoon. Ano ang masasabi mo? Inihinapot ninda sa pagtukso sa iya. Si Jesus duminuko, asin nagpuon pagguhit kan sa iyang muro sa daga. Giraray naghapot sinda sa iya. Si Jesus nagtanos asin nagsabi, Ansi man sa indo na daing kasalan, iyo an enot na gumapo. Giraray duminuko si Jesus, asin padagos ang pagsurat sa daga. Pakadangog kaining saro-saro na nagharali, poon sa pinakagurang. Siya sana ang nawalat, asin ang babae na nasa atubang niya. Nagtanos asin naghapot sa babae, Babae, hain na sinda. Da ini naghatol sa imo. Si Jesus nagsabi, Day takaman hahatulan. Magpuli ka na, asin dai na magkasala liwat. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Tukaw tabi. Namumuta na matugang, nagraraninaan pagselebrar niya to kan Semana Santa. Asin sa mga istorya, asin mga babasahon sa Ebanghelyo, nagiging matindi asin makuri na ang plano
kan mga eskribas asin pariseyo nahatulan si Jesus ning kagadanan asin nagigibos sila nin paagi kung paano ini mangyayari o maisa sa katuparan. Sosog sa libro kan Deuteronomio, igwang tulong nangungurog na kasalan na kung ansisay man magkumitir kan arin man sa tulong kasalan na iyan, anhatol iyo an kagadanan sa paagi kan paggagapo hanggang sa ang iyang makasalan na iyan magadan. Enot na kasalan iyo ang idolatry o ang pagtubod sa Diyos. Asin, siyempre kabali ang blasphemy, ang pagkonsiderar sa sadiri bilang Diyos. Ikadua, iyo ang paggagadan o murder. Ang ikatulo, iyo ang pakikiapid. Ini ang tulong mga nangungurog na kasalan na nagtutugot ang batas ni Moises na sindapadusahan sa paagi ning kagadanan. Ngunyan sa Ebanghelyo, igwang sarong babae na nadakop sa pakikiapid asin inidinarakan mga eskribas asin pariseyo sa atubang ni Jesus. Alagad, ining mga taong ini, bako talagang ining babae ang buot nindang padusahan, kundi ilaag si Jesus sa alanganin. Enot, hinihiling ninda kung ano ang magiging reaksyon ni Jesus manunungod sa babaeng ini na nagkasala ng pakikiapid. Inaaram ninda na kung si Jesus magdesisyon na ipagapo hanggang sa magadan ining babae, pwede siyang maakusahan na tumang sa batas kan mga Romano na bawal ang sarong private citizen na magdesisyon na ipagadan ang sarong tao na mayo nin paglilitis, mayo nin proseso na basta sa natugutan na magadan. So magkakaigwa siya ning conflict sa Roman law o sa Roman authorities. Alagad, kung magsabi man si Jesus na dai ipagadan, bayaan na lang na siring, magiging naman problema dahil anbot sabihon ka ini dahil si Jesus nag-uutob sa batas kan mga Hudiyo na sinabi nga ni sa libro kan Deuteronomio na ang sisay man nagkakasala sa mga tulong kasala na ini dapat ipagadan. Aram mo si Jesus mas matalino siyempre kay sa mga pariseyos asin eskribas. Bago pa man sila maggrani, aram na ni Jesus kung ano ang laman kan sa indang puso. Iyan tangani sa nang ilaag si Jesus sa kasusupgan sa paagi kan sa iyang magiging desisyon o maging hatol sa babaeng nagkasala. Kaya sabi ni Jesus, tulos na nagsimbag sa saindang paon, sa saindang trap. Garupig bali wala lang ni Jesus, as if day nadangog ni Jesus ang saindang itinaram. Susog sa Ebanghelyo, nagduko si Jesus, asin nagsurat-surat duman sa daga. Alagad, ninhulit ang mapirit, ining mga pariseyos asin eskribas, nagsabi si Jesus, ansay man sa indo na mayo nin kasalan, iyo an enot na magbutas, kang enot na gapo.
Kasi naghahalat si Jesus, padagos, ang sa iyang pagsusurat duman sa daga. Sa mga nag-aadal kan Biblia, naghapot sinda, ano daw ang sinusurat duman ni Jesus sa daga. Oh? Siyempre, interesado sinda kadakol na bagay na sinusurat duman si Jesus. Alagad, sabi kang ibang nag-aadal kan mga banal na tataramon, ang sinusurat duman ni Jesus, itong, pwede sir, enot itong mga pangaran, kan mga parakasala, pigsasaro-saro niyang isinusurat itong mga makasalan. Oh? Siguro baka si iba duman, kaya nagtalikod na, tas si pangaran ninda nag-appear duman sa surat. Saro sa mga enot na nagharali, itong nahihiling nindaan sa indang pangaran na sinusurat ni Jesus. Sabi man kan iba, inima ang sinusurat ni Jesus, itong mga kasalan kan mga tao. So, kadakol na paghurup-hurup, asin pag isip-isip kung anoan, mga bagay na sinusurat duman ni Jesus. Alagad, ang nagkakapirang refleksyon iyo, enot na, kung kita nagsusurat sa daga, siyempre, ngapit na aldaw, sarong aldaw pa lang siguro ang maglipas, pwedeng ang sinurat na iyan sa daga, mapapara. Kung ang kasalan, ang satuyang ang kasalan ang sinurat duman ni Jesus, ngapit na aldaw, ang mga kasalan na yan, mapapara. So, iyan ang pagpapahiling na nin pagkahirak ning kagurangnan na maski kita makasala, pinapara ning kagurangnan ang mga kasalan na iyan. Kung pangaran ang sinusurat duman sa daga, siyempre, sabi ko nga ini ang pagkakataon ning examination of conscience. Aram mo si Jesus, aram niya siguro ang gabos sa tuya, gabos na mga tao nagkakasala. Siya ang may karapatan na itukdo kita saro-saro, asin ipamukha sa tuya ang mga kasalan. Oh? Kung si Simon, kung igwaman nin tao na may karapatan na magsabi sa tuya, ini ang sa imong kasalan, kita masusupog na maghiling kay Jesus, mata sa mata, taaram ta, na lambang saro sa tuya, igwaning kasalan. Pero sa iyang gesture na ipinahiling duman sa mga grupo na nag-aakusar digdi sa makasalan na babae, dahil niya ginibo iyan. Ito bagang aatubangon. Tinawan lang ninda sinda ning pagkakataon na mag-isip-isip kan sa saidang sadiri. Kaya nga ang gesture ni Jesus, iyo ang pagduko, sin pagsurat. Aram mo kita minsan, napakadali na magtukdo kan makasalanin iba, pero dayta hinihiling ang sa tuyang mga kasalan. Dahil kita nag-aatid-atid, naghihiling, naghurup-hurup kan mga kasalan na sa tuyang naginibo. Kaya ang pagkakataon na ito, examination of conscience para sa gabos na nag-aakusar digdi sa babae. Mayo kitang karapatan na maghusga sa sisay man na nagkakasala. Solamente si Jesus na ang pwedeng mag-identify, magtukdo kan sa itong pagkakasala. For after all, kitang access kung ano ang nasa kairaruman kan buot nin lambang tao. Anahiling ta sa naman si panluwas, but sabihon mayo kitang karapatan na maghusga sa sisay man na tao. Kaya nga ang gesture ni Jesus, gesture nin pagiging mahirakon, maski sa tao na aramta na nagkasala, ining babaeng inin, tunay na nadakop sa pakikiapid sa bako niyang agom. Kaya,
siguro itong babae handa na kung anong hatol ang itatao sa iyan ni Jesus. Pero imbes na hatol ang sa iyang naako, bakong hatol ang nakamtan kang babae, kundi pagkaherak. Sabi ni Jesus, asin ini ang magayon na tataramon na nahinanyog kang babae. Kan sabi niyang, hain na sinda, sabi kan, day sinda naghatol sa imo. Asin ang sabi ni Jesus, day ta ka man hahatulan, magpuli ka na, asin day ka na magkasala liwat. So kung ang hatol ni Jesus kagadanan, tapos na ang buhay ka ining babae. Pero bako, sabi ni Jesus, day ta kahatulan, magpuli ka na, importante, day ka na magkasala liwat. Itanos mo ang sa imong buhay. Arog ka iyan ang pakikisumaro nin mahal na Diyos sa sato, maski ngani pirang beses kitang nagkasala, day kita hahatulan ning kaguranan, maski ngani sabi ko, siya ang may karapatan na maghatol sa tuya, pero tinataw ang kita nin tsansa, nin pagkakataon na magbakli. Iyan ang leksyon sa tuya kang panahon ning Kwaresma. Yes, nagkasala kita, pero dapat day magtapos magdanay kita sa kasalan. Kay puhan nang magpadagos kita sa paghanap ning katanosan sa tuyang pagkabuhay, asin magpadagos kita na magsunod kay Jesus bilang sa iyang mga alagad. Namumutan ng mga tugang, nagrarani ng liwat ang Semana Santa, asin iyan ang padagos na pinapagirumdum sa tuya, na maski kita nagkakasala, ang Diyos, ang pagkahirak kan mahal na Diyos, mas urog kasakagabatan kan sa tuyang mga kasalan. On our part, ang kakaipuhan tanggibuhon iyo na magbukas kan sa tuyang palad, magbukas kan sa tuyang puso, magbukas kan sa tuyang buhay sa dakulang pagkaherak ning kagurangnan. To the divine mercy of God. Dahil ita pagpalampason ang panahon nin Kwaresma na mayo nang nangyayari sa satuya. Dapat may pagbabago. Kaya ining Kwaresma minamarkahan ta kan pagpapamibi, pagsasakripisyo, pagtataong karahayan sa satuyang kapwa bilang pagpapahayag niyato na sincero kita sa pagmauot niyato na magbago, magtalikod sa satuyang sa dati niyatong buhay, asin akuon ang buhay na minamauot ning kagurangnan para sa tuya. Lugod na mamutan ng mga tugang, hagadon ta sa kagurangnan sa misang ini, ang grasya nin tunay na pagbabago, asin lugod kita tunay na magbaguhon kang kagurangnan. Kung kita sana, mayo kitang magiginibo talagang dakula. Alagad sa paagi kang grasya ning kagurangnan, ang pagbabago na sa tuyang minamauot asin linalauman, mangyayari iyan nin hulita pinuunan ni Jesus an padagos niyang pag-imbitar sa satuya na mabuhay na matanos asin banal. Amen. Tindog tabi. Nagtutubol ako sa Diyos Amang makakamhal. Paglalangkan langit asin daga, Asin ki Hesu Kristo, aking buktong niya, kagurangan ta. Pinangid
Idamuli ka, Espiritu Santo, namundaki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus nagadan asin ilinubo. Uminilig sa mga gadan, kani katulungan daw, nabuhay liwat hales sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa too, ang Diyos amang makakamhan, aleduman mabalik sa pag-upo, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupaki na abang nin mga santos, sa pagkatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nilaman, sa buhay na daing kasagpuran. Amen. Nagsusolsol kan sa tuyong makasalan asin pagkukulang, mamibibi kita sa Ama na siring sa babaeng nagdurog sa bakong agom na dinaras sa iya tanganing padusahan, kita man makalangog kan mga tataramon niya, lakaw sa katuninungan asin dai magkasala, ang satong simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na naglilingkod sa simbahan, padagos na magpahiling nin tunay na pagpatawad, asin pakasabot, siring ki Jesus, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing dai kita basang na maghukom nin kapwa, kundi siya saton muna ang satuyang buhay sa atubang kan Diyos. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagagabatan nin pagsakit, asin paghadit, makasabot na ang Diyos bakong harayo sa inda. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagehelang, mga gurang, asin mga nagmumundo, makanood sa paarog ni Jesus, na makaya ang pagsakit, na may kusog buot, asin pagkamuot. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magkamit kan kaugmahan, asin katuninongan sa maimbog na kusog nin Diyos. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, tabahan kaming magpatawad sa mga taong nagpapasakit sa mo. Magmakulugman kami sa inda, siring kang ginibo ni Jesus sa babaeng nadakop na nagdudurog sa bakong agom, huliman sa naki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi.
takot paman. Kaugmanin sa kuyang puso asin kalat, na ikalanay na paglingkuran. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang isip kasingbuo. Dinudusay ko sa imo katalingkasan ko, para sa kaumawan mo. Tabangi ako kagurangan, na magdanay na maimos sa imo. Ako amandangan bendisyonan, ang sabuyang panugasa sa imo. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang isip kasingbuo. Dinudusay ko sa imo katalingkasan ko, para sa kaumawan mo. Magpamibi ka matugang, tangan sa kosin sa idong atang, magkanigong akoon, kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na makakamhan, himatea kami asinan sa imong mga nasasangkuban na tinukduan sa pagkasabot kang Kristiyanong pagtubod. Magtugot ka na sindamalinigan, huli kaning sakripisyo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigasin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadana si minsan sayin magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Sa bagsik ka nakakaligtas na pasyon kan sa imong aki, an bilog na kinaaba nag-ako kan kahulugan, kan sa imong kamahala na dapat tubudon, mantang nahahayag. Kanday masayod na kapangyarihan kang krus, an paghukom sa kinaban, asin ang kapangyarihan ka nakapako sa krus. Kaya kami man kagurangnan, kay bakang gabos na angheles asin santos, nagpapahayag ning pagtubod sa imo, maugmang nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangan, Diyosin mga upo. Ang langit asin daga, panukan sa imo kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, maladan ang minadigdig.
sa ngaran kan kagurangan. Hosana sa taitaasan. Kagurangnan, ikananggat-an banal, burabo ning gabos sa kabanalan, kay ning maatang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imo espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na Seso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagwa siya ni tinapay asin pagpasalamat, binaki niya asin tinaos sa mga disipulos, nan sabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan naman ning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa mga disipulos nan sabi, magako kamugabos asin mag-inom kaini. Tenang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kaan pagtubo. Ang pagkaganan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapaayat, sagkod na ikamaglato. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyong pagkagadanas ng pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asing kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo. Pagsaroroon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromduma sa imong pagkaherak an sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na kan Diyos, kan mga banal na apostoles asing gabos sa santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo. Magkanig umagin kaheras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen.
Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Banalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, pinsiring sa langit. Ansa mo kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyang-unyan, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan. Siling na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin are kami pagdaraan sa sugo, kundi agawak kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga daw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesu-Kristo. Sa imo ang kaharian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kabuhayan, sa mga Jesu-Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansang katuninungan itinataw ko sa Indo, are pagilingan sa mong makasalan, kudang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susok sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin naghade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kang tanda ning katuninongan. Peace be with you. Cordero ng Diyos na nagpapara ng mga kasalan kang ginaba.
Nawi kami ning katuninongan. Uyan, kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kang kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Awak ni Kristo. Amen.
Tindog tabi. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namibibi kami, nadanay kaming mabilang sa mga kasapi ni Kristo, na anhawa kasindugo sa mong pinakinabangan. Siya na nabubuhay as naghade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Magtukaw po kita para sa nagkapirang pagiromdom. Ngunyan pong bago kang final blessing, sa kuya pong ipipresentar itong mga bagong staff kang boses ang newsletter kang sa tong parokya. Lagad, bago pa yan, gusto ko pong ipasabot ng ngunyan primerong Domingo, kaya igwa po ni second collection para sa pangangaipukan sa tong seminaryo. As in, gusto ko pong i-highlight ang importansya kang Lenten Recollection, nagigibuhon ta ngunya na Martes Santo as in Lunes Santo. As in, pagirumdum po sa mga kalalakihan, sa mga choir, lay ministers, as in mga grupo ni mga kalalakihan digdi sa parokya na ang Lenten Recollection po para sa Indo sa Lunes Santo. Kaya expected ko po magkuben, maggurang na lalaki na magdigdi po kamo. We take advantage of this Lenten Recollection. Nag-imbitar po kita nin ma-facilitate ini po para sa tuya agabos. So gabos mga kalalakihan, tangani nadakul kitang numero na ma-accommodate digdi sa simbahan. Kung ngunyan po duwa-duwa ang nakatukaw dyan sa indong pulaan, gigibuhon ta na pong tulo, tahali unta na iyang yelo na sa pag-ultanan tanganing dakulan maka-accommodate, makatukaw sa mga duro-domingong misa, as in urog na po siyempre nagdadagan ang Semana Santa, as in buta na sa tong mga gurang makaula sa tultol. Bako lang dyan sa gilid, siring sa dati. By the way po, in connection with this, arang ko po na pinag-announce naman sa Kapinoknan, pinaabot po kay ni na Arsobispo na ang Department of Health Bicol nag-aayat po sa tabang niya to na ipag-announce na si Daypa kuno nagpa booster shots. Tabi taw aning panahon ang pagpa-booster shots. Tangani maging makusugan sa tong immunity, Daypa tapos ang pandemya po. And susog sa statistics na statistics ng DOH, only 15% pa sana ang nagpa-booster shots. Kaya lalo na sa tuyang mga senior citizens. So, and depende po sa rekomendasyon. Kung naka first and second naka mo, why not na tano taday kita magpa-booster shots. Iyo po. And then sa Martes Santo, para po sa mga kababaihan sa Lenten Recollection. So, I know and I expect na gabos na mga organisasyones na mga pambabae, yaon po sila ang manginutan sa Lenten Recollection. And then, ang sunod po, siyempre sa Domingo, iyo po ang Domingo de Ramos. Ngunya na taon po, ang blessing po kang mga palmas dyan lang sa patio. Amo po, expect na next year baka mag-improve na ang sitwasyon. We'll go back to the old tradition ta na nagbe-bless duman sa harayo as nagpo-procession pasiring digdi sa simbahan. Kaya for the meantime po, si mga may auto sa luwas po kamo mga park mo na at least before the first mass ngunya na Domingo. Sa mga masurunod na misa, okay lang po. Bakanti naman ang patio.
And then, siring sa binanggit na sa kapinunan, ang mga tabang ta sa Domingo, alay kapwa, para po yan sa mga social services ta na ipapadara duman sa tuyang sa opisina kang Archdiocese. Without much ado, babauyan ko na po si Ma'am Ma'am Nor, tangani na apo dun saro-saro ang mga miyembros kang boses ta. Reverendo Padre Albert S. Orillo, JCL, sa tuyang kura paroko, banwaan ng Diyos, buot ko pong ipresentar sa Indo ang bagong staff kan Parish Church Publication o Boses. Editor-in-Chief, George A. Angeles Jr. Associate Editor, Jeric Z. Foliente. Managing Editors, Monina Claire B. Luzon, Monica Jenna Rabilas. Circulation Managers, Hannah de la Cruz, Danica Sanin. Art Director, Alessandra Ivan Recepcion. News Editor, Josette Ivy Brazan. Opinion Editor, Charlene Kate Redondo. Feature Editor, Josephine Austin Llorin. Head Layout Artist, Mark Francis Toriano. News Writers, Arabella Arabe, Eliza Joy Bersabe, Lordy John Prestado, Benedict Kirsten Lagrimas, John Ray Llabres. Editorial Writer, Althea Florence Portacio. Columnist, Crystal May Sermona. Sofia Magdalene Dalanon. Feature Writers, Jonelyn Bailon, Tricia Ann Olivares, Francine Ann Nadal, Cherry Ann de Guzman. Cartoonist, Lawrence Ken Villanueva, Ian John Reyes. Photojournalists, Angeli Natasha Achan, Carl Matthew Gorgonia, Raisa May Rabilas. Layout Artist, Mary Joy Costales. Copy Readers, Joyce Marie de Chuzon, Mariel Chavez. Vice Chairperson of Social Communication Ministry, Ivan Dave Eclarinal. Chairperson, Committee on Social Communication Ministry, Ben Darnell S. Campo. Moderator, PPC Secretary, yours truly, and Parish Priest, Reverend Father Albert S. Orillo, JCL. Sabi ni Jesus, paduman kamo sa bilog na kinaaban, irukyaw nindo ang marhay na bareta. Matugang na ugma akong gayo, na digdi sa tuyang parokya kan Santa Cruz. Ngunyan formalmente nyatong pinapadagos ang pagpublikar kan Boses. 20 years pong nawara sa circulation ang Boses, ang parish newsletter, alagad sa pagikan mga masigasig na mga hobbiness niya to, sa tuya pong resuscitate ang Boses.
because bako lang broadcast media as in iba pang forms of social communications, pero very important pa rin ang print communications. Kaya ini pong mga bagong staff sindaan matabang as in madara kang tataramon ng Diyos sa paagi kang publikasyon na ini. Sinda pinili ng mahal na Diyos, biniyayaan kan mga talento, sinda inapod na maglingkod sa simbahan sa paagi kan ministeryong ini. Kung kaya nagpapasalamat kita kan dakulang biyayang ini, asin tabangan tasinda asin anduyugan. Kaya namumutan kong mga aki kay Kristo, kamo napadigdi sa pagpahayagkan sa inyong pagmauot na maglingkod sa paagi kang ministeryong ini. Kamo pinili ba ko na paglingkudan, kundi maglingkod na may kaugmahan asing kapakumbabaan. Isabuhay nindo ang mga bagay na pinapahalagahan kang Ebanghelyo ni Kristo, tangani na maging mabunga an sa indong pagserbisyo. Sa atubang kan banwaan ng Diyos, asin sa atubang kang kagurangnan na nag-apod sa indo sa ministeryong ini, ipahayag tabi nindo ang kamautan na iyan na kamo maglilingkod na may dalisay na pagkamot. Magsimbag po sa lambang mga kahaputan. Ano kamo nanunuga na maimbod nindong utubon ang mga katungdan na pinagkatiwala sa indo bilang mga staff kan Paris newsletter, Boses, kan sa tung parokya? Opo, nanunuga kami. Ano kamo nanunuga na magdudusay kan sa inong sadiri sa liputok na paglingkod sa simbahan para sa karahayan kan banwaan ni Diyos? Opo, nanunuga kami. Ano kamo nanunuga na magtatrabaho tanganing maabot ang misyon asin pangaturugan kan parokya, na magtalubo ang gabos ng miyembros kan komunidad sa paagi kan komunikasyon na ini. Tangani sinda magtalubo sa kabanalan asin matabangan ang sa indang kondisyon na may angat ang sa indang dignidad bilang mga aki ni Diyos. Opo, sa tabang nin kagurangnan. Daron lugod ning kagurangnan sa kapanoan ang mga bagay na sa indong napuknan. Amen. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, nagpapasalamat kami sa kadakol na paagi tanganing mahimo ang sa imong simbahan. Bendisyoni ang sa imong masurugon na maservis sa imong simbahan sa paagi kan mga makabagong teknolohiya. Tawan mo sa indaning kusog asin lugod, dahil man sinda panluyahan ng buot sa indang pan-araw-aldaw na pagkabuhay, lugod ang sa indang pagserbi sa imong banwaan, makapagtauning kaumawan sa imong urog kahalangkaw na ngaran. Inihinahagad mi, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Tanda kan sa tong pagpapasalamat, asin pag-ako sa inda, kita gabos mag-urupak. Matubang na po kamo sa tao. Congratulations. Congratulations. Sila po ang mga bagong staff kang Paris newsletter na anbaoy na ang pangaran Boses. Igwa na po sindang na i-publish na saro para sa first issue kang 22nd volume kan sa tuyang Paris newsletter. Siguro po kung sa tuya pa silang mapagsusuportahan, kadakol po sindang magigibo, sinda po saro sana sa mga kaptang kan sa tuyang Parish Youth Ministry digdi, alagad ini ang specific na apostolate ninda sa simbahan na lalo pang ma-informaran ang komunidad, mapapadapit sa mga nangyayari sa satuyang parokya. Siguro ang sarong pigre-request ninda sa ko itong sarong uniform. Siguro kung may maray na buot na tao sa inda ng uniform, we will appreciate it. So palakpakan po niya ito sila. Thank you, brothers, and sige po, mabalik na po kamo sa tukawan. Matindog na po ang kabos.
Ang kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, asin ang Naki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Palakpakan niyo po. Isisa'y bayan na bubuhay para sa sarili lamang. Si mga bosses staff mo, mag-iyan po sa diatubangan for the picture taking together with our parish priest and Ma'am Nor Regalado and the vice chairperson. May na po ka mo mga igin sa atin na kita tubangan. Chairman, pakibaba na. Chairman, baba.